दिसाक we are in Goa Athletic Stadium at Santa Cruz. So I can say now this place is Santa Cruz, not Bambolim, कित्याक आमकां मामलादाराचो रिपोर्ट आहा आनी हो स्टेडियम आनी तो स्टेडियम सांताक्रूजान म्हणून आमकां रिपोर्ट मामलादारान दिला. हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा, मामलादाराक, तेच भाशेन आमच्या विलेजरांक आनी ऑल्सो कॉंग्रेच्युलेशनूय म्हणटा तांकां, कितें हें खूब पयलीं जावंक जाय आसलें, जावंक नासलें, पूण आतां जालां. सो आमी आयज अपडेट घेवंक येयलेले हिंगा. The file is move to the admin department and the admin director told us तो गोवोरमेंटाक मूव करतलो file for to follow the procedure and it will be done, he said. So आमच्या सायडीच्यान जे कितलें आसलें ते आयज 7 म्हयने जाले आमकां. हांव आनी आमचो सिनियर सिटीजन गणेश दोगूय जाण आमी ही फायल फॉलो करताले आनी मामलादारान काल लास्ट विकान ताका पावल्या म्हणटा file. So they it will be move to the government आनी आमकां दिसता, खात्री आहा की गोवोरमेंट कालापूरचे कॉन्स्टिट्युन्सीक सोडचो ना. It is a pride movement for Santa Cruz as well as Merces आनी चिंबेल, because these are the three village panchayat comes under Santa Cruz constituency. So it is a pride movement, कित्याक जें आमचें आहा तें आमकां येवंक जाय, आमी दुसऱ्यांचें मागना. So we want this place to be now as पळय आमचे कुजरा complex also, they are using other name, it is in Santa Cruz. So we are going to follow up that also in shortly. आता किती किती ज्युरिडिक्शन येता तुमची एज पर कलेक्टर? आमच्या सांताक्रुजाक कुजेरा आमचे येता, कुजेरा आनी बाकीचे आमचे वॉर्ड, म्हणजे जे आतां कुजेरा पळय हे आसा न्ही, this is a Comunidade comes in our village. पण चुकून हेंच्यांनी हेजो एड्रेस ताचो बांबोली घातला. तो बांबोळी तो लागत ना आनी बांबोळी लागता फुडें. पूण ते आमी कितें केलें, जे आमकां ते जेन्ना कळ्ळें आमकां न्ही हेजर की हे चुकून हे एड्रेस पळय ते रॉंग घातला, ते आमी हांवें डॉमनिकाक सांगलें हेजर. डॉमनीक म्हणली आमी अशें अशें फॉलोअप करुया आनी डॉमनिकान आनी हांवें हे फॉलोअप केलें आनी गेले 6-7 म्हयने आमी हेज्या फाटल्यान आसा आनी अल्टिमेटली आमकां रिजल्ट मेळ्ळो फ्रॉम मामलेदार की हे this area lies in Santa Cruz, so accordingly the name should be change as Athletic Stadium Santa Cruz. Okay, आनी Kujera also falls in Santa Cruz. School सगळे येयले ती स्कूल, स्कूल हांवें एक्चुअली डायरेक्टराक मेल केला. I informed him that this comes under, so we will go and meet him personally maybe in another 2-3 days and will update him about this, because we already have a report. Let him follow the procedure. If he also wants to follow the procedure, let them do. But see, what is ours, Santa Cruz, what is ours, we want it back, okay? It is a pride. आमकडे सांताक्रूजान तीन स्टेडियम आहा. It may also generate revenue for the village, न्हू? आत्मनिर्भर म्हणटा तो जनरेटूय रेवेन्यू करतले न्हू. First it is a name pride, then simultaneously revenue also can be collected by the panchayat. So it is a good news for us that this is come under us, आमच्या अंडर येयल्या म्हणून. So it is not How the government can do such a big mistake? Now see, the people who had inaugurated this, पंचायतीन तेन्ना आसले, they should have enlightened the person who is inaugurating it. आमकां सांगूंक जाय आसलें न्हू तेणी, आमी नासले तेन्ना. It is What about the MLA? MLA also told me. MLA आतां कितें तुका सांगू, I don't want to go back. आतां तो एमएलए जावन आनीक दोन एमएलए जाल्ले, तांकांय खबर नासली. आनी आमचे पंचायतीन दिसता from 14 till now around 10-12 सरपंचूय जावन गेले. So they also should have, see, if you have love for your village and if you want to do something for your village and your people, you think all these things. When you think about yourself and you want to think about your pocket, then you don't think about your village. So this is what I feel. I don't want to say what the previous MLA did and why he did, why Sarpanch did, I don't know. But now present MLA right now he knows. I am no, I am not aware of the present MLA. I am not. आसा. सर्वे तो तेणी सर्वे काडला न्हू, सर्वे सर्वे हें काडलां आमचें 1 एंड 14 फॉर्म काडला, then only मामलादारान तलाटीन रिपोर्ट दिला न्हू. ना, ते आसतना तेणी आसतना आतां आतां म्हाका हांव तुमकां सांगूंक शकना की it is planned or it is error. I can't comment on that. एक एक डेकेड जालो तेका, it's more than one decade now. So it is planned or it is by mistake, तेन्ना तालिगांव घातला, हिंगा बांबोलीम घातला, दोनूय एरिया आमचे आहले. So I don't want to say anything much more on this. So we will follow up this matter. आतां गोवोरमेंटाच्या हातीन आहा. आमी आमचें काम केलां, आमी गोवोरमेंटा कडेन फॉलो करतले आनी I hope that government will not leave Santa Cruz like this. Thank you. आतां तो स्टेडियम जो आहा दुसरो हय. जो श्यामा प्रसाद. हय. तेजेर आतां तो प्रायवेटायज केला. तो with respect to revenue also you look now since it is privatise now. See, the jurisdiction of is Santa Cruz. So it may be private or international. The revenue, see, that party is also going to get revenue from that stadium. So why not the panchayat will should not get revenue? I am in that opinion that once it may be a private party or government party, revenue should be generated to the local body. So how we will sustain, how the village will get developed? These are the things where you get revenue. Otherwise, we only depend on house tax and taxes from people. This commercial taxes, but these are bigger things where you get more revenue. So we will follow up after that. आतां परमिशन पंचायतीची घेवची पडटली. पंचायत पळय, हांव डेप्युटी सरपंच आसतना ते तालिगांव घेताले, but then we have change to Santa Cruz. आतां लास्ट पण एक्झिबिशन जालां, I don't think they have collected revenue. Okay, revenue should come to the village panchayat of Santa Cruz. Okay, revenue येवंक you जाय. Will follow up for all the areas since Yeah, we will write to the government, no? For last 10 years. See, I don't know about that. I can't comment on that. Let it come first, and then we'll write if that is possible of getting all the areas which are gone. So it's good enough. Even panchayat should do it, no? Panchayat also should. My question was why you have never put in any of the fortnightly meetings or anything. You being part of members of the No. I just want to tell you that we had put in the this we had put in the meeting, and I don't. I Sabha you Yeah, I didn't get much support from the panchayat. Okay, that's all. Thank you. File.